Salah satu burung paling misterius di dunia, Shoebill, si burung paruh sepatu dari rawa-rawa Afrika Timur. Tingginya bisa mencapai 1,5 meter, dengan paruh besar berbentuk sepatu. Shoebill terkenal karena kemampuannya berdiri tanpa bergerak selama berjam-jam, menatap mangsa dengan fokus yang hampir menakutkan. Begitu waktunya tiba, ia menyerang cepat dan presisi, terutama untuk menangkap lungfish, makanan favoritnya. Meski terlihat seperti dinosaurus kecil, Shoebill adalah simbol ketenangan dan kesabaran di alam liar. Jangan lupa like dan subscribe untuk kisah hewan unik lainnya.